Nyob zoo, zoo hnub tshiab, ob hnub no tsis tau thaij nees nej saib, tsis khoom, tseem ua liaj tsis khoom, ua liaj tas tuaj nuv ntses, no nqa peb rooj tuaj nuv no tsis tom lawm, qhov tau ob tug xwb, tus zam pliag lawm ob tug. Pab tub tim no lawv nuv tom lawv khiav mus sab tid, nyob puag pem no. Tsis pom tom, tsis muaj phooj ywg los no ces tuaj nuv ntses ib leeg xwb. Ob no peb tsis ntaus ntses, dej me me peb tsis ntaus ntses. Ib rooj no, ib rooj ntawm no, rooj thib peb ntawm no. Niag peb ploj qhov no lawv ib tug pam phiab no, tab sis nce tsis tom li as. Yog pem tej nuv tom. Pub pem no, peb nuv pem no tom, peb yuav los pem nuv pem, peb twb los noj su lawm ib pliag, tsis tom ces los kuv mam li pem nuv pem, peb nyob pub pem no. Nce tsis tom li. Ib pliag saib nce tau cas mas thaij dua saib dua. Ces no nqa tus qham teeb tuaj, nqa teeb tuaj teeb thiaj pom, pom kuv rub ntses. Thaij li no ib pliag saib mag cas mam li thaij dua nej saib. Leej twg nyob Khej Loob Xas no ces ob no ntses mag heev na, ntaus ntses tsis mag. Tuaj nuv ntses xwb, ceeb laj nyob tsis muaj hauj lwm ua ces, ceeb ntuj nag tsis muaj hauj lwm ua ces nyob nuv ntses xwb, nyob los nkees nyob heev. Tuaj nuv ntses xwb, leej twg xav nuv ces hu rau kuv mam qhia nej chaw tuaj nuv. No mas leej twg nyiam nuv ntses mas xav nuv ntses mas tuaj, caij no mag heev. Yuav hnub no rov qab tuaj nuv ntses, nrog ob yawg hluas rov qab tuaj nuv ntses. Tuaj tag kis no thaum 6 moo tawm, lawv mam li tsib tug rau tug tsis mag li no, tsis muaj ntses mag li. Mag tsawg tus aus tsawg tus, tuaj ib tag kis no mag li plaub tsib tug xwb. Leej twg nyiam tuaj nuv ntses ces tuaj, peb nuv ntses. Ob hnub no tsis mag li ob hnub ib. Ntsis rooj twg mag mam li rub nej saib. Lawv peb tug los koj tooj tom no. Rooj no mag, nyob tom no, nyob tom no thaij. No mag, kuv muab nej saib, kuv rub nej saib lawm. Kuv rub nej saib os, mag tsis mag os. Rooj no mag, mag tus loj tus me. Mag tus loj tiag tiag. Ub, dim a. Dim. Dim. Muab koj phab tes thaiv mas. Muab koj phab tes thaiv. Dim, tsis tau pom lawm. Ntsis mam thaij dua. Mag ob tug, tsis tau thaij nej saib, mag ob tug, ob tug no tsis yog peb kob, qhov rub kiag hauv los, mag ob tug no. Tsis yog dag, ob yog no ua lam tham na. Peb tsis tau daig, tau muab coj khiav, rub los tsis tau thaij nej saib xwb. Mag ob tug loj lawm, ob tug ua ke. Nws xav tuaj nuv ntses ces tuaj, mag ob tug ua ke. Yog kuv daws ntses zog. Yog tug, nqa mus cia hauv tus no na. Tus no yog pas li fais tus no. Tus no yog pas li fais. Tus no yog pas xab kas na. Ub, phiaj ntau kawg. Tus no pas xab kas na, tab tom muab ntses coj mus cia. Mas tib si mas tsis ua zog li. Mus qhov no, cia no, qhov no, xav tuaj nuv ces Tuaj ntxiag mas coj koj tuaj nuv. Suav puas mag, tom tom lawm suav puas mag. Sib khav tsis mag os. Mag lawm, mag lawm, mag lawm, mag lawm, ub mag zoo tom thiab. Mag pais, mag kiag, mag kiag. Tus loj kawg yom. Lawv tus loj tiag tiag, loj nkaus yog tus cov a lais. Loj tiag tiag. Loj kawg. Yog tus nqa mus. Loj tiag tus no. Mag thiab. Tus ntawd ruj ruj thiab. Muab coj mus tso hauv. Ob tug na, ob tug nkaus. Ntses, ntses, tsam no ntses yuav tuaj.